le chapitre 17, nous allons voir le prophète Élie. Avant de revenir à bien d'autres passages. Notre frère de la régie va nous donner la version 1 Roi, le chapitre 17, le verset 1. Il va nous donner la version d'Arbi. Un de nos bien-aimés va nous accompagner dans la lecture. On aura beaucoup à lire ce matin. S'il vous plaît. Voilà. 1 Roi, le chapitre 17, à partir du verset 1. Et Élie le Tishbite, d'entre les habitants de Galade, dit à Akab: L'Éternel, le Dieu d'Israël, devant qui je me tiens, est vivant, qu'il n'y aura ces années-ci ni rosée, ni pluie, sinon ma parole. On peut s'arrêter là. Alléluia. Merci bien-aimé. Donc ici, je voulais vous présenter le prophète Élie. Il se présente devant le roi Akab et il lui dit: l'Éternel Dieu, devant qui je me tiens, en son nom, il n'y aura plus de pluie. Et vous allez voir que pendant 3 ans et demi, la pluie n'est pas tombée. Bien aimé, ce que nous allons retenir dans un premier temps, c'est la déclaration du prophète Élie. Dans d'autres versions, il dit, Élie le Tishbite, l'un des habitants de Galade, dit à Akab: l'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur. Dans d'autres versions, il dit: je suis le serviteur. Mais dans d'autres versions, il dit: donc devant qui je me tiens. J'ai préféré cette version qui dit: l'Éternel devant qui je me tiens. Cela nous parle de la présence de Dieu. Et dit: devant qui je me tiens. C'est-à-dire qu'il est dans la présence de Dieu. Bien aimé, comprenez ce matin que la présence de Dieu est la source de notre victoire. La présence de Dieu est la source de notre triomphe, de notre guérison. L'Éternel devant qui je me tiens. Si tu veux vaincre ton Akab, avant de rencontrer ton Akab, avant d'affronter ton Akab, tiens-toi d'abord dans la présence de Dieu. Tiens-toi d'abord dans la présence de Dieu avant d'affronter ton Akab. Le nom de Jésus est puissant. Amen. Au nom de Jésus, les démons tremblent. Satan tremble. Mais le nom de Jésus est puissant dans la bouche de ceux qui se tiennent devant l'Éternel. Il y a des gens qui disent: au nom de Jésus, rien ne se passe. Pour que la puissance de Dieu puisse se manifester, il faut se tenir d'abord au préalable dans la présence de Dieu. Car la présence de Dieu est notre garantie. Avant d'affronter Akab, il dit: moi je me tiens devant Dieu. Je me tiens dans la présence de Dieu. Nous allons développer, bien, après nous allons développer, mais sachez qu'au temps de ce roi, le roi Akab, il y avait son épouse qu'on appelle Jézabel. Jézabel semait la terreur. Tout le monde se cachait à cause de Jézabel. Tout le monde avait peur à cause de Jézabel. Elle a exterminé les serviteurs de Dieu. Elle a tué les prophètes de l'Éternel. Mais Élie, au lieu de fuir, au lieu de se cacher comme tous les serviteurs de Dieu, il va aller se tenir dans la présence de Dieu pour recevoir une parole. Et c'est avec cette parole
il vient pour affronter Akab. Jézabel semait la terreur, comme le coronavirus sème la terreur aujourd'hui. Bien aimé, la solution, ce n'est pas de fuir, ce n'est pas de rester à la maison, ce n'est pas d'avoir peur. La solution, c'est de te tenir devant l'Éternel. L'Éternel devant qui je me tiens. Au lieu de fuir comme tout le monde, au lieu de trembler comme tout le monde, au lieu de se cacher comme tout le monde, il va chercher la présence de Dieu. Mais Jézabel met plus de terreur que le coronavirus. Jézabel est encore plus dangereuse que ce virus, je vous assure. Personne ne pouvait l'affronter. On dit elle a exterminé. Le mot exterminé, les prophètes de l'Éternel. Mais Élie va l'affronter. Tu as la capacité de l'affronter. Tu as la capacité de le vaincre. Tu as la capacité de sortir victorieux, victorieuse dans ce combat. Quand on ne comprend plus rien, quand on est dans la confusion, quand il y a comme la mort derrière et devant, quand on ne sait plus où aller, bien-aimé, tiens-toi dans la présence de l'Éternel. L'Éternel devant qui je me tiens. Et le Seigneur va te donner une parole. Et le Seigneur va te donner une assurance. Et le Seigneur va lui donner une parole. Et c'est avec cette parole, il va affronter Akab. Alléluia. Que Dieu nous aide ce matin. Nous allons dans le chapitre suivant, le chapitre 18. À partir du verset 1, et notre bien-aimé va nous aider, jusqu'au verset 21, il va faire la lecture. Cette fois-ci avec la version normale, Lucego. S'il vous plaît. 1 Roi, le chapitre 18, verset 1 jusqu'au verset 21. 1 Roi, chapitre 18, verset 1. Bien des jours s'écoulèrent et la parole de l'Éternel fut ainsi adressée à Élie dans la 3e année. Va, présente-toi devant Akab, et je ferai tomber de la pluie sur la face du sol. Verset suivant. Oui, tu peux prendre ta Bible, comme ça on va un peu plus vite. Je reprends. Bien des jours s'écoulèrent et la parole de l'Éternel fut ainsi adressée à Élie dans la 3e année. Va, présente-toi devant Akab, et je ferai tomber de la pluie sur la face du sol. Et Élie alla pour se présenter devant Akab. La famine était grande à Samarie, et Akab fit appeler Abdias, chef de sa maison. Or, Abdias craignait beaucoup l'Éternel. Et lorsque Jézabel extermina les prophètes de l'Éternel, Abdias prit 100 prophètes qu'il cacha, 50 par 50, dans une caverne, et il les avait nourris de pain et d'eau. Akab dit à Abdias, va par le pays vers toutes les sources d'eau et vers tous les torrents. Peut-être se trouvera-t-il de l'herbe, et nous conserverons la vie aux chevaux et aux mulets, et nous n'aurons pas besoin d'abattre du bétail. Ils se partagèrent le pays pour le parcourir. Akab alla seul par un chemin, et Abdias alla seul par un autre chemin. Comme Abdias était en route, voici Élie le rencontra. Abdias, l'ayant reconnu, tomba sur son visage et dit, est-ce toi, mon seigneur Élie? Il lui répondit, c'est moi. Va, dis à ton maître, voici Élie. Et Abdias dit, quel péché ai-je commis pour que tu livres ton serviteur entre les mains d'Akab, qui me fera mourir? L'Éternel est vivant. Il n'est ni nation, ni royaume où mon maître n'est envoyé pour le chercher, pour te chercher. Et quand on disait que tu n'y étais pas,
Il faisait jurer le royaume et la nation que l'on ne t'avait pas trouvé. Et maintenant, tu dis, va, dis à ton maître, voici Élie. Puis, lorsque je t'aurai quitté, l'Esprit de l'Éternel te transportera, je ne sais où, et j'irai informer Akab, qui ne te trouvera pas et qui me tuera. Cependant, ton serviteur craint l'Éternel dès sa jeunesse. N'a-t-on pas dit à mon Seigneur ce que j'ai fait quand Jézabel tua les prophètes de l'Éternel? J'ai caché 100 prophètes de l'Éternel, 50 par 50, dans une caverne, et je les ai nourris de pain et d'eau. Et maintenant tu dis, va, dis à ton maître, voici Élie, il me tuera. Mais Élie dit, l'Éternel des armées dont je suis le serviteur est vivant. Aujourd'hui, je me présenterai devant Akab. Abdias, étant allé à la rencontre d'Akab, l'informa de la chose. Et Akab se rendit au-devant de lui. À peine Akab aperçut Élie, qu'il lui dit, est-ce toi qui jettes le trouble en Israël? Élie répondit, je ne trouble point Israël, c'est toi au contraire, et la maison de ton père, puisque vous avez abandonné les commandements de l'Éternel et que tu es allé après les Baals. Fais maintenant rassembler tout Israël auprès de moi, à la montagne de Carmel, et aussi les 450 prophètes de Baal et les 400 prophètes d'Astarté qui mangent à la table de Jézabel. Akab envoya les messagers vers tous les enfants d'Israël et il rassembla les prophètes à la montagne de Carmel. Alors Élie s'approcha de tout le peuple et dit, jusqu'à quand clocherez-vous des deux côtés? Si l'Éternel est Dieu, ayez après lui. Allez après lui. Si c'est Baal, allez après lui. Le peuple ne lui répondit rien. On va s'arrêter là. Merci, bien-aimé. C'était une longue lecture, mais c'était bien pour comprendre le contexte. Le thème de notre message, c'est « Il se fait un bruit qui annonce la pluie ». Il se fait un bruit qui annonce la pluie. Il se fait un bruit qui annonce une bonne nouvelle ce matin dans la vie de quelqu'un. Alléluia. Il se fait un bruit qui annonce une bonne nouvelle sur ta vie ce matin. Il se fait un bruit. Alléluia. Un bruit qui annonce ta guérison ce matin. Un bruit qui annonce ton mariage ce matin. Ton enfantement ce matin. Tes fiançailles ce matin. Moi, je l'entends. Il se fait un bruit qui annonce la pluie. Alléluia. Nous devons saisir cela par la foi. Quand tu es assis devant Dieu, il faut déclencher ta foi. Il faut déclencher ta foi et être attentive. Quand la parole est pour toi, il faut la saisir. Que le nom de Dieu soit béni. Les rois qui ont précédé Akab, ici il s'agit d'Akab, le roi Akab et son épouse Jézabel. Les rois qui ont précédé ce roi, ils ont introduit l'idolâtrie dans le culte de Dieu en Israël. Ils ont introduit des choses païennes, des choses mauvaises dans le culte de Dieu, parmi le peuple de Dieu. Ça, c'est ce qu'eux, ils ont fait. Mais lorsque Akab est devenu roi et qu'il a marié Jézabel, eux, ils n'ont pas introduit les mauvaises choses dans le culte. Ils ont remplacé le culte de l'Éternel par le culte des Baals et des Astartés. Comprenez le contexte? Il a carrément remplacé la chose. Et maintenant, le peuple était obligé d'adorer les Baals et les Astartés. Voilà pourquoi la Bible dit, dans 1 Roi, le chapitre 32, il dit que Akab fit
plus irrité l'Éternel que les autres. C'est-à-dire, lui, le mal qu'il a fait, ça a dépassé tous les autres. Parce que c'est avec lui que le culte même a été remplacé. On n'adorait même plus Dieu. On adorait maintenant Baal et Astarté. Les serviteurs de l'Éternel, les prophètes de l'Éternel ont été remplacés par les prophètes de Baal et des Astartés. Et sa femme, Jézabel, quant à elle, elle va commencer à taillarder, à tuer, à exterminer tous ceux qui étaient serviteurs de l'Éternel. Et ils vont les remplacer par les serviteurs, sinon les prophètes de Baal et des Astartés. Voyez cette situation. Le peuple est comme pris en otage. Le peuple est obligé d'adorer ce qu'il ne veut pas adorer. Parce que c'était au prix de ta vie. Si Jézabel tuait les serviteurs de Dieu et le peuple. Bien aimé, c'est en ce moment. La Bible dit qu'il y a un homme du nom d'Élie. Élie le Tishbite. Il n'était rien. C'était un individu. C'était un croyant. C'était un homme saint qui croyait en son Dieu. Et celui-là, il va venir à la rencontre d'Akab. Il dit, cher Akab, cher roi, je veux te parler. Puisque vous dites que c'est Baal qui est Dieu ici en Israël, puisque vous dites que c'est Astarté qui est Dieu ici en Israël, moi je suis un serviteur de l'Éternel. Moi je crois en l'Éternel. Moi je suis un enfant de Dieu, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Moi je crois à l'Éternel des armées. Alors je viens déclarer ce matin, puisque vous dites que c'est Baal qui est Dieu, moi je déclare ce matin qu'à partir de cet instant, la pluie ne tombera plus sur la terre jusqu'à ma parole. Et il a pris la clé du réservoir de la pluie, il l'a mis dans sa poche et puis il est parti. Et on va voir si Baal va vous donner de l'eau à boire. Et on va voir si Baal, il est Dieu ici en Israël. Qui peut croire une telle parole? Peut-être quand il parlait, c'est ce fou-là. Alléluia. Bien aimé, effectivement, pendant 3 ans et demi, la pluie ne tombait plus. Le premier mois, ils ont patienté. Ils se sont dit non, bon, peut-être que ça va arriver. Le 3e mois, ils disent non, c'est la sécheresse. Oui, ça va passer. Après, ça fait 1 an. Après, ça fait 2 ans. On dit, mais c'est sérieux. Ils ont commencé à chercher Élie. Parce que ce que Élie a dit, ce que Élie a proclamé, cela va se réaliser. Alléluia. Bien aimés, comprenez ce matin qu'en ce temps de la fin, en ce temps difficile, en ce temps mauvais, où tout le monde se cache, où tout le monde a peur, où il y a l'incertitude partout, où tout le monde tremble, Dieu cherche des Élie parmi nous. Dieu cherche des hommes et des femmes comme Élie parmi nous, qui vont renverser la tendance, qui vont bouleverser ce monde, qui vont renverser les autels de Baal et des Astartés, qui vont confondre l'ennemi et qui vont proclamer le nom de Jésus, qui vont proclamer la seigneurie de Jésus, qui vont proclamer le royaume de Jésus, qui vont proclamer que ce monde appartient à l'Éternel Dieu. Pendant que tout le monde fuyait, pendant que tout le monde tremblait, tout le monde se cachait, Élie dit, je suis le serviteur de l'Éternel. Alléluia. Dieu cherche des hommes et des femmes comme Élie. Ceux qui tremblent, il y en a déjà. Ceux qui ont peur, il y en a déjà. Ceux qui se cachent, il y en a déjà. Ceux qui sont presque morts à cause de la peur, il y en a déjà. Mais Dieu cherche des hommes courageux qui ont la foi et qui défient le temps. Josué a pointé son doigt et il a dit au soleil, je t'ordonne, aujourd'hui toi soleil, tu ne bouges pas. Il a arrêté le soleil sur Gabaon. Tu peux le faire. Nous pouvons le faire. Dieu nous donne la puissance. Dieu nous donne l'autorité. Dieu nous donne le pouvoir. Nous devons les exercer.
n'est pas le moment de fuir. Ce n'est pas la peine de fuir. C'est le moment de manifester ta foi et que la volonté de l'Éternel soit faite. Alléluia. Pendant 3 ans et demi, ils ont remué le ciel. Ils ont remué la terre. Ils ont fait parler tous leurs prophètes. La pluie n'est pas tombée. La pluie n'est pas tombée. Pendant 3 ans et demi, tous les prophètes de Baal, des Astartés, ils se sont rassemblés. Ils ont fait jeûne et prière. Ils ont fait veiller. Ils ont fait intercession. Ils ont fait remis ménage. Ils se sont roulés. Ils ont tout fait pendant 3 ans et demi. La pluie n'est pas tombée exactement comme l'a dit Élie, le Tishbite, le serviteur de l'Éternel. Alléluia. Je voulais dire à quelqu'un ce matin, ta vie est dans la main de Dieu. Ton foyer est dans la main de Dieu. Ton avenir est dans la main de Dieu. Ton futur est dans la main de Dieu. Ton devenir est dans la main de Dieu. Tes projets sont dans la main de Dieu. Ta maison est dans la main de Dieu. Pas du coronavirus, pas du gouvernement, pas de quiconque, pas des génies, pas de vampires, pas des ennemis. Mais ta vie, ta maison, ta femme, tes enfants, ton mari, tout ce qui est en toi est dans la main de l'Éternel des armées. Dieu cherche. J'aime ça. Quand David est arrivé, il y avait la terreur, il y avait la peur. Tout le monde dit, il arrive encore. David m'a étonné, c'est qui? Cache-toi, cache-toi, cache-toi. Goliath arrive encore. On dit, ça fait 40 jours. Ce Goliath, ce coronavirus, il menace le peuple de Dieu. Il menace les enfants de Dieu. Et lorsque David est arrivé, on dit, cache, mais cache comment? On dit, le Goliath arrive et dit, que personne ne se décourage. J'irai l'affronter. Saül dit, mais ça ne va pas chez toi. Il avait rencontré l'Éternel. Souvent, le pire t'atteint dans ta fuite. Voulant trop te cacher, voulant trop fuir. Fais le nécessaire, fais l'essentiel. Mets ta foi en Dieu. Le coronavirus peut t'atteindre partout où tu es. Même sur ton lit, même dans ton bureau, dans le métro. Enlève ta tête sur le corona, que la volonté de Dieu soit faite. Dites-leur de revenir à l'église. Si tu ne vois pas un frère, si tu ne vois pas une soeur, après le culte, tu lui fais un test, tu te dis, bien aimé, dimanche prochain, il faut le laisser, viens à l'église. On parle du retour de Jésus. On ne parle pas du coronavirus à l'église. Alléluia. Le rêve que Dieu t'a donné, quand Dieu parle, la parole de Dieu, la parole de Dieu, la parole de Dieu, rien ne peut l'empêcher de se manifester. Rien. La Bible dit que Dieu a tout créé par sa parole. Si Dieu a prononcé une parole sur ta vie, ce n'est pas en comptant sur ta compétence que Dieu a prononcé sur la parole. Dieu a prononcé une parole dans ta vie. Tu as eu un rêve de Dieu, ça va se réaliser au nom de Jésus. Ça va se réaliser. Parce que Dieu est souverain. La parole de Dieu est souveraine. Et dit tout passera. Le monde même va passer. Les hommes vont passer. Les siècles vont passer. Tes parents vont passer. Les hommes vont passer. Mais ma parole ne passera jamais. À part que Dieu est Dieu. Mais Dieu est sa parole. Et la parole est Dieu. Alléluia. Si tu as la parole, en tout cas, tu es le plus riche. Tu es le plus riche. Si tu connais la parole de Dieu, tu es béni. Si tu possèdes la parole de Dieu, tu es béni. Ça donne envie de prêcher. Ça donne encore une onction. Ça donne encore une détermination. Parce qu'on parle de quelqu'un qui est grand, qui défie le temps, qui défie les hommes. Ce que Dieu a proclamé, ce que Dieu a prononcé, ça va se réaliser. Ne regarde pas à gauche,
Ne regarde pas à droite. Va tout droit. Va tout droit. Alléluia. Rien. Ni les hommes, ni les démons, ni les génies. On dit vous adorez une eau. On dit que vous appartenez à un esprit. Et c'est lui qui gâte le foyer. Moi, j'ai donné ma vie à Jésus. Mon foyer, c'est la plus gâtée. Nous avons nos mamans ici. Elles ont l'expérience de l'église. Elles ont l'expérience de la vie chrétienne. Quand tu as donné ta vie à Jésus, ta vie est ajustée. Ta vie est réparée. Ta vie est positionnée. Alléluia. Ça donne l'assurance. Voilà pourquoi nous aimons Jésus. Nous ne croyons pas dans le vide. Et puis si tu veux jouer avec ses enfants, il vient en personne. Oui, oui, il vient en personne. Et il a arrêté Saül. Saul de Tarse autant pour moi. Il a arrêté Saul de Tarse. Pourquoi tu me persécutes? Il dit, mais j'ai persécuté qui m'était persécuté mon fils Gada. Pourquoi tu le déranges? Pourquoi tu le déranges? Non, non, c'est Gada. Non, non, non. Gada, c'est moi. Stéphane, c'est moi. Tu les touches, c'est moi qui as touché. Si tu leur fais du bien aussi, c'est à moi que tu fais du bien. Un tel Dieu, comment se priver de sa présence et puis rester en bas du lit, non coronavirus? On peut acclamer le Seigneur ce matin, parce que notre Dieu est vivant. Alléluia. Verset 1 à 2, bien-aimés, c'était. Toujours dans notre texte de base. 1 à 2. Oui, c'était 1 Roi, le chapitre 18, verset 1 à 2. Autrement dit, ici, voilà. 1 à 2. Bien des jours s'écoulèrent et la parole de Dieu fut adressée à Élie. La 3e année en ces termes. Va te présenter devant Akab et j'enverrai de la pluie sur la surface du sol. Élie alla se présenter devant Akab. Alléluia. Merci. Dieu est sur le point de faire tomber la pluie, l'eau sur le sol. Et il demande à Élie d'aller rencontrer d'abord Akab. Or, ça fait 3 ans, Akab cherche à tuer Élie. Élie, mais il sait que si Akab l'attrape, il ne va pas l'emprisonner, il va le broyer. Dieu lui dit, je vais faire tomber l'eau sur le sol, sur la terre. La pluie va revenir. Mais va rencontrer Akab. Si tu vas rencontrer Akab, je vais faire tomber l'eau. La pluie va venir. Élie pouvait dire, ah chef, il cherche à me faire du mal. Ou bien, mais je vais prier à distance. Il dit, va le rencontrer. Sur la parole de Dieu, sur la base de la parole de Dieu, la parole que Dieu a donnée à son serviteur, la parole que Dieu a donnée à son fils, à sa fille, Élie va se rencontrer. Il va se lever pour aller à la rencontre d'Akab. Il va obéir à la parole de Dieu. Pour que l'eau tombe, pour que la pluie tombe, pour que la grâce tombe, pour que la faveur tombe, pour que les miracles se produisent, Dieu lui dit, va maintenant. Et il va partir. Cela nous parle de l'obéissance à la parole de Dieu. L'obéissance à la parole de Dieu est la clé de notre bénédiction. L'obéissance à la parole de Dieu est la source de notre bénédiction. Il va s'élever. C'est notre obéissance qui va déclencher la pluie. Alléluia. Si Dieu lui dit va et que lui dit ne va pas, la pluie ne va pas tomber. Mais si tu obéis à la parole, la pluie va tomber. Si tu veux voir tes parents convertis, ton mari converti, ta femme convertie, obéis à la parole. Si nous voulons voir des guérisons, des miracles, obéissons à la parole. Parce que la parole de Dieu, l'obéissance à la parole de Dieu, déclenche toujours la main de Dieu. Et sur cette base, Élie va se lever et il est parti.
Versets 3 à 4. On va aller vite, gagner du temps. Versets 3 à 4. La famine était intense à Samarie. Akab fit appeler Abdias, préposé à sa maison. Or, Abdias craignait beaucoup l'Éternel. Lorsque Jézabel massacrait les prophètes de l'Éternel, Abdias avait pris 100 prophètes, les avait cachés 50 par 50 dans une caverne et les avait nourris de pain et d'eau. Merci. On peut s'arrêter là. La régie va nous projeter ici Apocalypse le chapitre 2, le verset 20 à 23. Nous allons lire cela aussi. Notre bien-aimé peut continuer aussi la lecture. Apocalypse 2, 20 à 23. Apocalypse 2, 20 à 23. Mais j'ai contre toi que tu laisses faire. Mais j'ai contre toi que tu laisses faire la femme Jézabel qui se dit prophétesse. Et elle enseigne et égare mes esclaves en les entraînant à commettre la fornication et à manger les choses sacrifiées aux idoles. Tu peux t'arrêter là. Amen. Vous voyez Jézabel dans l'Apocalypse? On ne voit pas Akab, hein, mais on voit Jézabel. Donc, pour laisser toute la place aux prophètes de Baal et des Astartés, qu'est-ce que Jézabel va faire? Elle va tuer tous les serviteurs de Dieu qu'elle pouvait rencontrer. La Bible utilise même l'expression, elle va exterminer. Et nous la retrouvons dans l'Apocalypse. Bien aimé, c'est vrai que Jézabel était une personne physique, mais en réalité, c'est un esprit. C'est un esprit qui a une mission. Un esprit qui a pour but de s'opposer aux serviteurs de Dieu, de tuer les serviteurs de Dieu, de détruire les serviteurs de Dieu, afin de les remplacer par les serviteurs de Baal et des Astartés. Vous allez comprendre. On va aller doucement. Et quand il a lu, on dit, Jézabel est en train d'exterminer les serviteurs de Dieu. Nous allons lire Romains, le chapitre 10, le verset 14. Notre bien-aimé va lire rapidement ça aussi. Nous allons tirer une conclusion. Romains 10, 14. Prenez note. Comment donc invoqueront-ils celui en qui ils n'ont pas cru? Et comment croiront-ils en celui dont ils n'ont pas entendu parler? Et comment en entendront-ils parler s'il n'y a personne qui prêche? L'apôtre Paul nous enseigne ici l'importance des serviteurs de Dieu. Il dit comment le peuple de Dieu sera instruit, va entendre, va comprendre s'il n'y a personne pour enseigner. Il faut qu'il y ait des serviteurs de Dieu. Des hommes que Dieu a qualifiés pour conduire le peuple, pour diriger le peuple. Nous avons vu ce matin l'importance du berger dans la bergerie, pour protéger, pour garder, pour préserver la vie des brebis. Mais Jézabel a pour mission d'exterminer les serviteurs de Dieu. Et l'apôtre Paul nous montre l'importance des hommes de Dieu. Il dit, mais comment ils vont entendre? Comment tu vas connaître si on ne t'enseigne pas? Moi-même, on m'enseigne aussi. Comment tu seras instruit? Comment tu vas connaître les mystères de la croix, le pourquoi, le comment? Il faut qu'on t'enseigne. Les hommes de Dieu sont importants. Mais la rue de Jézabel, c'est de les exterminer. C'est de les faire disparaître pour les faire remplacer par les serviteurs de Baal et des Astartés. Mais si vous n'êtes pas enseigné, si vous n'êtes pas instruit dans la parole de Dieu, si le peuple n'est pas enseigné
alors le peuple tombe dans ce qu'on appelle l'apostasie, c'est-à-dire la religiosité. C'est la forme, mais dans le fond, il n'y a plus rien. Alléluia. Bien-aimés, si vous regardez bien autour de vous, vous verrez qu'il y a une campagne de diabolisation contre les serviteurs de Dieu. Tout ce qui est scandale, ce sont les hommes de Dieu. Tout ce qui est abomination, vol, viol, sacrifice humain, tout ça, ce sont les hommes de Dieu. Suivez très bien ce que je vous dis. Et à peine ils entendent, à peine c'est sur les réseaux sociaux, et tout le monde est informé. Et on dit, ah, voici tel, ah, voici tel. Une campagne de diabolisation. Les hommes de Dieu sont toujours exposés. Ah, lui là c'est un voleur. Ah, lui là c'est un chercheur de femmes. Ah, lui là c'est un menteur. Ah, lui là il est ceci, il est cela. S'il y a quelque chose que le monde hait aujourd'hui, que les hommes n'aiment pas aujourd'hui, ce sont les serviteurs de Dieu. Et il y a des chrétiens qui ne savent pas qu'est-ce qui se passe. Eux aussi, ils vont ajouter les grains de sel. Tant que tu es assis, même si tu es un voleur, tu es un criminel, il n'y a pas de problème. Mais à peine tu te lèves, tu commences à servir Dieu, les attaques commencent, les accusations commencent. Il a fait ça, et il a fait ça. Et regardez tous vos pasteurs. Ah, que le Seigneur nous aide ce matin. Si vous lisez dans Matthieu le chapitre 13, le verset 24, on ne va pas le lire, je vais commenter, vous pouvez prendre note. Matthieu 13, 24. La Bible dit que un homme avait semé une bonne semence dans son champ. Mais pendant que les gens dormaient, l'ennemi est venu la nuit et il a semé l'ivraie. Or, l'ivraie et le blé se ressemblent. On ne peut pas couper. Le maître dit, il faut attendre le temps de la moisson. Aujourd'hui, je vous ai démontré que le but que Jézabel recherche, c'est de remplacer les vrais serviteurs par les serviteurs, par les prophètes de Baal et des Astartés. La stratégie de l'ennemi, c'est de mélanger. C'est de mettre lui ses serviteurs. Quand on dit Jézabel tue les serviteurs de Dieu, ce n'est pas physiquement que vous allez voir aujourd'hui, mais c'est spirituellement. L'ennemi met ses serviteurs parmi les vrais serviteurs de Dieu. Et les serviteurs de l'ennemi, ils font des choses abominables. Et puis maintenant, c'est tout le lot qui est accusé. Les vrais serviteurs de Dieu, qui nous ont enseigné la parole de Dieu, qui nous ont instruits dans la voie de Dieu, nous n'avons jamais entendu des choses abominables de la vie. Parce que quand Dieu t'appelle, il te qualifie. Quand Dieu t'appelle, il te donne les armes qu'il faut. Mais le but de Jézabel, c'est de mettre ses serviteurs qui vont faire des choses abominables. Et on dit, voici ce que les serviteurs de Dieu ont fait. Voilà pourquoi il dit, dans le champ de blé, l'ivraie a été semé. L'ivraie et le blé se ressemblent. On ne sait plus qui est le vrai, qui est le faux. On dit les serviteurs de Dieu. Non, soyez rassurés. Les serviteurs que Dieu a établis sur vous sont des bons serviteurs. Ils vous enseignent la vraie parole de Dieu. Ils prendront toujours soin de vous. Ils prieront toujours pour vous. Jézabel extermine les serviteurs de Dieu avec des faux témoignages, avec le mal que ces serviteurs font, mais on accuse tout le lot. Ne tombez pas dans cette erreur. Alléluia. Mais il a lu, il dit, pendant que Jézabel tuait les serviteurs de Dieu,
Il y a un homme du nom de Abdias. Il a pris 100 serviteurs de Dieu et il les a gardés dans une caverne. Il les a protégés. Il les a nourris avec de l'eau et avec du pain. Ça nous parle de... C'est-à-dire il a fait le maximum qu'il peut. C'est à vous. C'est à vous de couvrir vos serviteurs, d'aider vos serviteurs. Soyez des Abdias en ce temps de la fin. Alléluia. Soyez des Abdias. Ceux qui prennent faim, ceux qui prennent soin des serviteurs de Dieu, ceux qui prient pour les serviteurs de Dieu, ceux qui soutiennent les serviteurs de Dieu, ceux qui épaulent les serviteurs de Dieu. Abdias va intervenir, va aider les serviteurs de l'Éternel. Et il va réussir à sauver beaucoup. Imaginez un instant s'il avait croisé les bras. Jézabel allait tuer encore 100 autres serviteurs de Dieu. Alléluia. Que le nom de Dieu soit béni. Nous allons au verset 5 de notre texte de base. Nous allons bientôt finir. Verset 5. Akab dit à Abdias, va par le pays vers tous les points d'eau et vers tous les torrents. Peut-être se trouvera-t-il de l'herbe, de sorte que nous garderons vivants les chevaux et les mulets. Nous n'aurons pas besoin d'abattre du bétail. Voyez-vous ici, quand on désobéit à Dieu, le roi lui-même, il va à la recherche de l'eau. Son second aussi va à la recherche de l'eau. L'eau qui ruisselait devant sa porte. Les herbes vertes qui étaient devant sa porte. Aujourd'hui, toutes ces choses ont disparu. Il est obligé de parcourir toute la nation, tout le pays, pour chercher de l'eau, pour chercher de l'herbe verte. Quand on désobéit à Dieu, la sécheresse vient. Les difficultés viennent. Et on commence à marcher. Et on commence à chercher, à chercher, à chercher. Et souvent, quand tu as l'impression que tu as trouvé, ça t'échappe encore. Tout ce que vous voyez aujourd'hui, toute cette peur, toutes ces choses que vous entendez, tous ces virus, mais ce sont les conséquences de la désobéissance de l'homme. L'homme s'oppose à Dieu. L'homme rejette Dieu. L'homme rejette le sacrifice de Dieu. On dit un virus, on n'a même pas dit deux. On dit un virus. Imaginez si c'était deux virus. Imaginez un. Les gens sont comme des robots. Ils sont habillés. Ils sont couverts. Ils sont sur la défensive. Ils sont sur les gardes. Ils regardent comme s'ils ne regardaient pas. Un virus. Imaginez deux. Le monde appartient à Dieu. Alléluia. Si tu t'opposes à Dieu, tu appelles la sécheresse dans ta vie. Si tu rejettes Dieu, c'est que tu vas marcher longtemps. Bien-aimés, pour nous qui sommes enfants de Dieu, ne craignons rien. Mettons notre foi en Dieu. Mettons notre confiance en Dieu. Croyons à l'Éternel et que sa volonté soit faite. Alléluia. C'est lui qui combat pour nous. Pour finir, nous allons au verset 20 et verset 21. Notre frère va lire pour nous. Akab envoya des messagers vers tous les enfants d'Israël et il les rassembla, les prophètes. Il rassembla les prophètes à la montagne du Carmel. Alors Élie s'approcha de tout le peuple et dit, jusqu'à quand clocherez-vous les deux côtés? Si l'Éternel est Dieu, allez après lui. Si c'est Baal, allez après lui. Le peuple ne lui répondit rien. Merci. Bien-aimés, nous allons finir. Le ministère du prophète Élie, le but de son ministère, c'était de ramener le cœur du peuple à Dieu. Parce que le cœur s'était éloigné de Dieu. Tu peux être avec Dieu, mais si ton cœur n'y est pas, tu es loin de Dieu. Amen. Tu peux être ici tous les dimanches, mais il y a des gens qui font des années dans l'église et n'ont jamais accepté Jésus. Et un jour, ils se lèvent et disent, aujourd'hui, je donne ma vie à Dieu. Ça, on a vu plusieurs. Le but de son ministère, c'était de ramener les cœurs
des enfants d'Israël à Dieu. Le but pour lequel il a fermé le ciel, c'était de ramener le cœur des enfants d'Israël à Dieu. Le but pour lequel la pluie n'est pas tombée pendant 3 ans et demi et après la pluie est venue, c'était de ramener le cœur des enfants de Dieu à l'Éternel des armées. Le but pour lequel, pendant 3 ans et demi, Jésus a parcouru les villes, les villages, tous les lieux, c'était de ramener le cœur de l'homme à Dieu. Le but pour lequel Jésus est mort sur la croix, c'était de réconcilier l'homme avec Dieu. Le but pour lequel Jésus est ressuscité, c'est pour que l'homme soit réconcilié avec Dieu. Tout ce que Élie a fait, c'était pour ramener le cœur de l'homme à Dieu. Tout ce que Jésus a fait, que ce soit les miracles, tout ce que Jésus a fait, il a vécu, il est mort, il est ressuscité, c'est seulement une chose: ramener l'homme perdu à Dieu. Alléluia. Alors Élie va leur poser la question. Si l'Éternel est Dieu, mais servir l'Éternel. Si c'est Baal qui est Dieu, alors il faut servir Baal. Et la Bible dit à la fin, le peuple n'a pas répondu. Quand on garde le silence, parce qu'il dit, tu ne peux pas être à la fois au service de Dieu et au service du monde. Tu ne peux pas être à la fois au service de l'Éternel des armées et en même temps servir les démons. Tu ne peux pas. Jésus dit que personne ne peut servir 2 maîtres. Jésus dit que ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. Jésus dit tu ne peux pas servir 2 maîtres. Ou tu haïras un et tu aimeras l'autre. Il va leur poser la question. Jusqu'à quand vous allez marcher des 2 côtés? Et souvent, c'est ce que nous sommes. Nous avons un pied dedans, un pied dehors. Un pied avec Dieu, un pied avec le monde. Ça rend difficile la marche. Et ça provoque les sécheresses. Et ça provoque les difficultés. Et ça provoque les blocages. Bien aimés, nous allons nous arrêter là. Nous allons prier quelques 2-3 minutes seulement, parce qu'il y a beaucoup d'annonces. Il y a aussi une présentation. Mais sur ces quelques paroles, nous allons nous tenir debout, tendre les genoux, les pieds. Élie leur pose la question: jusqu'à quand clocherez-vous des 2 côtés? Voyez-vous, la sécheresse, c'est ça. Quand on cloche des 2 côtés, ça attire la sécheresse. Ça attire les blocages. Ça attire les difficultés. Donne-toi tout entier. Donne-toi entièrement. Le Seigneur nous encourage ce matin à nous offrir comme des sacrifices vivants. Jusqu'à quand vous allez adorer Dieu et adorer Baal? Jusqu'à quand vous allez aimer Dieu et aimer le monde? Jusqu'à quand vous allez aimer l'Église et aimer le monde? Jusqu'à quand vous allez aimer les choses de Dieu et les choses du monde? Jusqu'à quand?